Ia, talofa lava, le tapo inga mamalu o Samoa I lau sila mai moa, ia mai se fo I lau whaafafonga tapua I mai. O whea lava le tafa o le lalulangi, ia o loo e mahafuta mai ai. Malo le soifu manuia, malo fo I le folau, malo le pale, malo fo I le tau ata I tiute mawhaiva lo Filipa. Na ala usu I ai le atunu I le tai au nei, ina ua malei fua fo I whanunga le lei, ala seu Samoa po fele fogatia a o fea fo I le loto I fale e fai ai o faiva le ngata I fale o faiva fo I o le bate tea ma faiva o le tua sivi ma le tua vau a malo le ono sai ma le lava papale I ngā luenga o totofi I ai I tātou ia le fo o tātou to ai tau nuu I le nei a solua le aso sfun ma le valu o le masino au kuso ma le ua afa fo le masina la tau ia lo na valu. Ia o le whai ngā malanga a le atunu. O le wholaunga e whai pia. A o le mea e numero tasi I le loto ma le wha moe moe. O le anganga fia whaftai I le atua. O ana o ana mea lofa o le ola ma le malos. O le mawhau whau ma vanua le lei. Alo mo fai o na tātou lau lua whesila whai ai I lea taimi ma lea taimi. O le aso, maso o se taimi e bau ai I lea vanoa. Whatalofa ma lea nganga whaaloalo I le whaafonga tāpua I lea tunu. Valo le o da sai, I outou whaiwalo Filipa. Whatalofa foi ma whaatulou I le tāwhatolu o tiute o masani o malo. Ia, awa whaiwalo. Mama malu fa le tua o faiva fo I mama malu fa le malo ia ai mai se o faiva mama malu fa le nganu no atu la ia fa tigi o tausala I le tapo inga ia ma le fa ututanga o fo I fa le upolu tutofi o la tou ma le la tou matafa yoi le na ia e tausia I lo tatou vātu no fo le vāta ngata ma le vāta pui o Samoa I lona tafa tolu le da fai asi malulu ole nei fo iaso ia awala va he te whaata mala e te tau ona ta au I le leile tino ina ia mawhana whana le malulu sau fo iba mai ona whaingata a mai ia whaamai ese ia mai se lava le fulu le ala le na ia e whautua tuai pēr ai lo si fua malolo ina whaftai le tua o a langona fo I maua le malosi ato toile I ato tole le a ua matana toe ola ma imu sele o le leo ia e momoli makiliva ai le tatou polokalame a whea tu I mauta malawa ai maise fo I o le fale o tangata matutua mauta ngase whatalofa mo whalofa atu tamamtina matutua matua asi le sino le atunu a lo le titalo whaftai fwoi whanau no manu a walu whaiva tama whanau o lautou ainga. Ia mau a whea de ai ma whamanu ia I tama whanau umasa moa I so se tafa o lalulangi. E au fi ai ma le nei polo kalame ma le nei fo I tautua a le siu fongo sa moa le pulenga ma le au whainga luenga. Ia ai maise la vai lau tangata. E la ngona I lau tino I le tele o taimi. Le pai mai o le mana o au tau talo sanga. Ma talo si ai, ma tapua ia, whaiva lava la tau I o le atau sa vea. E se mai ai. I le tōtele o isi alo matama whanau o le atunu uma o la tau fo I wala aunga. Ia, nisi o le oasia I tātou le nei vai tau le tau sanga. Au ke ofo fo I le koufia whioa I le malulu tele ma le taunga tāo pasese. Ia so ye ele pule listangata ele mea o laifa ye listangata ni se foi o lo malanga mai ia ona o aso fa pitoa ni fa poiponga ia oni talanga teu ia ale o le na foi ia oni fa la potonga a inga po family reunion o aso fa na e ta hoteli ia ai onis e malanga mai matangi mai le ala ono le fia mafuta mai I pe au wha mawai sauninga wha le ainga ai mai se fo I o sauninga
Fa mawai tuai matoe sauninga o nisi sa pele loto manganga I to tonu o a inga ua motu sia le maftanga ia ona ole bala au pa ia le tua o ia na te au mai o ia fo ina te toe fa fo ia tu tangata a wai le ai se tasi e tu matete e le finangalo faito tasi o le tua o le mua e le fuatia o le tia e le seua o le tau e velo I le maninoa o le maa fo I e tongi fa to I le moana o le tā e le apuia o le pulufana e le alofia Yo e fa I le moto fa I le pula e fa ta fea pulu I le bai e le o se loto o le atua e le o se to fa I na po se pule asisi o le pule faito tasi ale atua o ia ona ia le tangata yo ona afea tu lea e whaatalo whailunga le tātou api fōlinga pa anga tō tino ale Radio Samoa ma le atou savea. Ia, Facebook page o le tātou YouTube channel whaatalo whātu lungo le ala tele I tātou ua mānava ngā luenga ia pa ua lata fo I ina saini ma clock off ia lau card Ia, ma e anga ia tua I lau tā vale, ia pa o le pasi, pa o le train, ma le nofo afi. Ia pa o lau titi atu fo I se isi lifi, ia no Samoa, ia o soa lungo le sulfangua, sasa kuele inga, ale le na fo I, so e sau pa anga I te lua kikiki ma a kule awala, Wa tole fa malo ia la to lo o lungo le ala tele o le au ave tā vale, au ave pasi, ave loli, ia ave kuria, au ave upa, ia fa pea foi, au ave taxi. Ia ma oe, le fa foi no si au lava, tā vale a si o tau a inga e, momori ai tanga te le ngā luenga, piki maiti mai le a onga. Ia ma fai ei fe au a si o tau a inga e, tala fe ngai. Ia, ai mai se lava, o le ave ino nai mātua fo leo, ia lātou fo mai ma lātou appointments, Fa malo atu ia I lātou ia o lo o whaiaranga nā ngā lue. O le wa aia o na ia tātou tamamuti nā mātua. Ua malo lo manu malo I mauta malau. Ia, ua malo lo retire. Ia male tō telefo I o le whanau ele I o le aonga. Ai mai se fo I o tiu te mamatafa I o I whaloto I whale. Domestic duties at home. Whai le tau mawha, wa ai le tamama le tina o tā ngā mea, o le ngā sesenga. Ia o tau mawha o le tae ao wa uli ma le awhiawhi, whaatalitari ei le au tā whawale. Le au ki pasi. Toi whamanatu I ate oe, pā whai o lo e lunga le ala tele. Awane I lua pe tolu ni vale lunga le awal, wala vale kasi. Awa fo e te amana ia le pola e motu I tua, ale vale, wa o lo tali atu. Ia, e whape ua e amana ia tele, ale vale, na tupu e leo ma le pisa. Tau lo ma pusi I lunga le au pā, ai mata, neisi au vale. Ma tapu e ata, por loka atu au ile au wala. I mea vale ale au vale I e whai. Aluma e mawhau ye. Le mea le nā, whātatanga la fonga, ai ta ua tele, yoe. Le mau ole ono sa I lunga le ala tele. Tu awanoa o le ale tulia lo usao. Ke wa e kua la vea I le mea vale alisi tangata la whai a le la tu ua e whawheto ai lo lua marosi. Ia, o le whautuanga le nā mo oe le avata vale lunga le ala tele I le teimi le nei. O le manawa o ngā luenga. Ia, po le tu ua fo I o a onga. Tu la lata nisi o Universite I whau unga, I o lātou whai longa maurulunga. Sao lātou wa o tawina I tausanga ua mawai. Ia, o lea, o su I tau I le tini. Wa tau lau o le wha moe. Wa tau le ai o la penga. Ia, wa tau mai I si ui lau wha moe. Aftai le tua I lau lava papale ma lau ono sai. E le whaingo fie le ala pō, e le whaingo fie foi, lo whea wai e mole lo manawa, e le isau lansu, le isau tupe lunga le campus,
Ai le lua la fa au ke ngi ki papa langi vo ke kau fa vale ai. Ele mo sa lunch, ele mo sa me ai le so ato. Ele vengo fi ele sa linga le mal malama le poto mo le ata mai manga ba ese. Ai tatou te ono sai. Ma fa tu pea. Fa tasi ai ma le fai o lau ngā ruenga le su e ma fai au mea onga mau assignments ma turn them in on time. Congratulations to all of you. Apena foi on fa malo atu. Congratulations to the Law Society of Samoa celebrating its Golden Jubilee. Le societe o lo ia ale atunu I Samoa. Fatuina le lima se fulu tau sanga wa tuana I atu. Ea, inisio I lantou o lava I lunga o tofinga maululunga o wha masinosili. O lo ia sili. Ea, wha pena foi isi tofinga maululunga no o iai. Tō tele lantou o whai ilangi le tuli ngā sia. A o lo o mana tua pea. A lantou ngā ruenga sa whatino. I le pui puia mo le tausia o le tula fono. E wha vai ai le atunu. Nisi o soafatate manatua o le fionga I le sa o le nei a inga. Ta tui matangi olo. Le fionga le patu tiawa su e maka sa polu. Ea, wha pena fo I le to tele o nisi e iai le tamaita I le fionga e taula papa. Brenda Heather Latu. Ea, Catalina sa polu. To tele lava. O tau. Ia, ae manatua I fo I se tasi o uso wha pele pele. Le fionga ia e au semi e pati. Tele o tolo ia, tate fia wha whitai atu iai. No lato sau ta ua. Le fionga leulua I ali I tasi malifa. Tele fo I tau sanga o tau tua. Ia manisi na nga I atu ngā lulue le Pasifika. Nisi na o ngā lulue ia whainga malo isi atunu. Ia mali tō tele o lo ngā lulu e pē I le atu Pasifika. O I nei New Zealand whapena fo I le atu Samoa, mali malo tele o Amerika. Nisi o tātou wanga I le atu Asia, ma ngā lulu e ai whapea fo I Europa. I o lātou to mai ma ngā whaa le tūla fono I le tawhinga olo ia. Atalo fatulunga le tātou apia fōringa leo wawai atuanga I maiai ia leo so e tau sili tua I malo, talo fauso, malo le soi fōmaruia ia fō I le nei au uli, ia ai le ngate lea o leo so ia Junior Senga, watching you from Pittsburgh, California. Talo fai malo le soi fōmaruia. O whawale tulona, tuiloma, lautusi talo lava fa mai o matou le atou o lo matou tap tapua I atu ma matou tali atu I nei e le visa le moa au tatou ia ila I le visa le moa fa talo fatu le totelo tatou ainga ia ina I le visa le moa ma sale po wai ia ai musela wo fa I au seti ma le fale tua le to ino le whakasa, ma le mamalu le kalesia. Tātalo fatu le ia taua savea se yuli, ia te oe, ia ma le whaletua, ma le ainga li. Ia whatalo fatu fo, te baita I Colleen Torrea, ma lola soi fumanuia, lo fatu fo ia te oe le manava o ngā luenga I le nei fo ia fiafi. Whatalo fa pitoa, ia I lato ia, o lo tangi maiala, ona ole mala au pa ia le tua la wawai tu lunga le apia fo linga ia fa pe fo ia isi fo I fola o le social media ole matua tua o tele sole o I lato ua wala au I le tua fa mana vaina fo I lato ngā ruenga I le lalo langi nei asu atu vai malu I puenga momori atu fo I fa maisenga momo onga lei ia fa pe fo ia lo faanga ina ia maua le file mu I te tonu o ainga ona ole wala au pa ia le tua pe ona ufoi atu e le o se tō whai le tō ainga po o se loto le ia tau sa vea po ai lava ai ole fina ngalo whai tō tasi o le tua
A vea fo le nei ava noa, moli e tuai ia wha maisenga, i le tuua o le mano, i le sunga le a taua sa meli. A tolu e se teimi ia, poto fo i moli i futiafu e tasi, tala noa le tātou ainga i le whale manono, ai mai se fo i suri ma whioi i le a taua le tau wātanga wa i le malae i le tongo. Ia, ona fono fo i lea, o le paa mo na vai. Ia ma tātou lima i le pēa u wha mamai o le sunga le a taua. O le isi tupu o le whale manono ma le ainga i le tai. O lau ele pa ia na toa i le pule a nā whanua sunu i le ala whale. Tau nuu le kalesia me tisi i whale u mautuangiang. Ia, ka maise lu tātou ainga. Ia o o anga i mai Samoa, Australia, le sa o le tātou ainga, le sunga le atau o le taua, tānoa i Malia, le ataua. Ia, taunu mai ma le whaamianga, ma le puipuinga fo i lunga o le lato i le taima, le lato i le ala, le lato i le ea. Taunu mai ma le manuia, whatalo whatu i le tina, sunga le atau o le taua tala, pea fo i le fionga ia fonti vesi, ma le nofalo, ma le ainga. O lo o tāpua i mawhaafonga mai, i le nei fo i vaenga o le tautua, a le si ufongo sa mo le ngā ngai fo whaiwa, wa tu taula ai tiu te mga luenga sa tutofi ai, i le tai hao na le nā. Whapena fo i le uranga le whitalenga, o sola tātou producer. Nana i loa lava fo i le le, o le a ia, anga i e whaile sifi o le tai hao, a wāle whitalenga ia tia. Ia umaloa malu atu ai lava. Ele wale whaatalitali mai se ima o whaatasi le whale. Ia malo li i se umanu, alo le tautua i le atunu. Tony fe au, ta alo lava malo se fu manu ia tufal tato por kalame. Na ia mo wai fo le ava no e mahala malama ai mamanino. Ia le tato o tunu i mea o lo tutupu. Le tai au nei o se tai au o le a vavane. Ma te ufatu i le tala wha solopito o Samoa. I se wha alo sidi o na mau a lunga na whaia le tātou wali i pandemia. Le fionga ma le sunga lauli le mali atoa. Honorable Prime Minister of Samoa. I le wha e atu o le tofinga minsta i le fionga i le ali i minsta. Honorable le tea to ala pe atu. Talo fai. I le tāpua inga, a inga matapa au masalmuli anga, whawhitai te talo. Mai o te whawhitai e tuai i lau fionga le li pandemia. Ina wawheane mato ia le lau ma le tō wha. Le whautanga i nā mapo. Ua momoli ai la palapa ma lo ma whae e le tofi. I le tamā matua o le pale mene male kapeneta mo le tele o tausanga sa le amana i ai. Ai moni au, ele ai se tasi e tautua ma pea, ma li lingi le afu le ele, ai mai se le atunu u atoa. O na wha mawai atu ai lea wha pena. Ma pei o le emo o le mata, ma sengia le mauli, i le matangi. Ai le ai se taunu unga o se taui o lona wha maoni ma lana tautua i a Samoa. Lona nuu ma lona i tu malole e kalesia. Ma Samoa poto ma Samoa lautele. Whawhitai i le tō wha a le pandemia. O ia whae e atuai le tō whinga le minsta. E o le mea monia. O au na matua malingi lo i mata. Malingi lo i mata ma momo le loto. I le nganga fia ma le nganga whawhitai. A tātou sila ma tilo i le whainga malanga ma le wholaunga. I le fionga i le minsta matua. O le mauta ia Honorable Tea to ala pe ato. Tele tausanga. O mai mau.
ai alu atu fo i toi fo i mai lama. Sa ia te ina ua wala ulia, e le sunga le lauli, e toi sau i le panota o le luas fultas. Fai mai ua matua, ua lava lea tautua. Ai na matuala lango i ai le whaatua tua o le itumalo, ma le whaatua tuanga o le sunga lauli o le mani toa. A o malu whaiva mawai, sa tafe malu, sa wha malu ai, le whaatua tua i le tua sa mo watasi, le nā vai tau ele i vāli whangatia. Nāle mea na whai, na tūla i mai le toia ina tulou o na taulangi. O manu malo le whainga panota. E ala le nā ola o whai atu. Na matua malingi loi mata i le momomo le loto ma le anganga whaaftai ma le anganga fia ma vivi ia e le rangi. E whaamnianga whaasoa. Ma tofi whaasoa. E le pule tutu wai. Ma ua whaasopo loa. Ma sa whaasafu ai. Le whaamnianga o le tofi minsta. Mai le fionga le panemia. Malana kapeneta le whaatutua i le tua sa mo watasi. Walo na inu. Le tu malo. Walo fo yo na inu. Lo na nu umalana e kalesia. Ma sa moa ua poto. E talo whai. Tasi ale mea na oso mai. Ia te au le taimile na. Po a ni ma whauwhaunga o le tamaititi. Fo le whaavale valea. Ne ua whaaseva loa ina. E pei o le a mi o le ngata fo i lea. E tau whaalata ma tau whaase. Kata le ingo ia kanata. Ma le tala siri no pepelo na nofa mawhai ma whaatupu. Ne mea lea lai o nei loa. Lea wali i umai o le propaganda media atu le epa marei chapipi. O e whau. Ma i lato e au maia wha matalanga pepelo ma le sese. Wha avalea ma wha sese ina ai ma pongi sa ma whauwhaunga o tangata. Tangata tonu ale na nofa ma wha otil to ina lea ma whai lana wha sisilanga. Ile ma liu wha fuose i ai o le fionga. Lea wawe nei ma minstasi ni o le kabinete o Samoa. Mena ale na whai atu. Ale maa malama i se mea ma le mautinoa i se mea ma puni la ngutu. Io e. Alu su e whaale lei mai. Misinformation, disinformation, and fake news that you produce all the time. You propaganda media regime of HRPP. Io. O tō mea valea ana leo wala ina lokas to ina tulepa. Io. Your propaganda media was responsible for Tula Epa defaming the Prime Minister and also another member of Parliament and Minister of Cabinet of Yonga Honourable Aiono Alec Ekeroma. Dia lau tō wō tō talitati ye mai. Ai whātau tau ia si toia ina i le la au. Tō talitati ye mai. Ai whaamata ngā ina. Ma whaamasi asi ai le High Chief a Papua New Guinea. Eo. Oke ofo ia o kou. O le tupu ma le tamali i. E whaaloalo i e Papua. Ai le tau te o mai i son talafo i ai tala. E whaaita ai le to ina. Iona le liu mai leo le to ina. Ua liu i lona i tu tino whaati Apollo. Eo. Na winga whaati Apollo, o tala whaati Apollo, o tua inga whaate volo. Ia le nala ia. Le mela le na ua o nei i ai. Ia. Ai ui o lea. E tina o na tau mawhai atu le whaamsinonga. E na ia whautua ina e alo ese mai mea ua uma o na lapata ia le whaamsinonga e le te tau na to e sopo i le tua o Yolana Talanoa. Ai le kea.
Tua le kia lau. Nala le me whai le tangata le kia. Le popole. Na te lea mana ia le tulafono. Ai te ua whawa ai atu. Ae. Kole me solo muri ai. Wa uma ona ta watu iai. Ai pena longo atu si telefoni, pena tuli iai sisi o malu le malo. Ta wo leo ta oto le warrant of your arrest. If you don't turn yourself in, we are coming to put your hands behind. Le a avea ma mea ula. Ma me e maasiasi ma whaaluma ai le nei tangata. Pe a whai o le winga lava lea. E le ma whai o na pule i lona loto. Me lana, mata tali e tangata iai. Wai a mei a vito ia ma lole o na sai mei. Tufal tātou porkalame, whamoe moe saman via, oi malanga luenga le nei aso, ia whapea fo i le uso ia junior senga, talo whalawa, alo le soi foman via, le uso ia lau tapa, po le tō whaia whainu le lei, ofe, Wong Kinga, mai nai mata autu, ma le tātou nuu i mo taa ma vaiala, ma mata autu, alo le soi foman via, alo fo i le langi matafi, whaftai, e le mafuta mai tufa le tātou porkalabe, ia matu ui fofo ia sau lava komeni. Mana i u mawhauwhaunga e te whaasoa mai ai, i mea maa lia lo tupu i lo tātou atunu. E le ngata lai le nā. Ai pei fo le wa ula mai e iloa, ma isi atunu i lo tātou atunu. Ia maulangi atu ai mastoina o tulepa. Fea fo ilo fia kama a. O alauri e matua aki nguma lili vau. E ma vea le a tau sa vea wa ngifo kuri mangu ia latou. A wafo e le ini au tala le e whea tui. Na au tala maali e lava. Na au tala maali e lava. E whaalongolongo ma mawhauwhau i eil tangata ma whaatustusa. E tua, wale i lupo anista le whea tui. Na paula le ole me e fai ole tātou tali e ma ua ni iamana ia i le pola e motu i tua. Wa e fiu e toi tau nā ma ufi le mātanga le māsiasi ua tangia mai. Tau nā o ina i nisi o tau ia. The propaganda media lea tala noa i ati nae. Tala noa i mea le lei e manuia ai. Once, now and there, speak of the truth and speak of some positive narrative. Tala noa i ni tala matango fie. Ala mea auto. Tau tala noa lava le mea na tala noa e na nafi na pōne le tae au a uli, toi tala noa i le tātou tau mawhitanga le fiafia nā nei. Umana tātou tala noa ai, whai le tātou osi ngā tau langa, ma whai ngā lotu, ma te talo i le atua e wha mangalo mai tātou, ma wha manui atu. Tai tai o le malo, nana umato e one, wha ma aisa pelu, ia a maka in mo le salalo la kouvia. La sau tau sila i ai i na wausu le whono le tai au nei. E malo ale, le tamalo. E la unga tū le nā i te tonu o le pāle mene. Ina ua pa u le sunga i la uri al mari atoa. E le aila wa foi maseisi o tau i o i le tua ngai e whaatustusa i le to o ma le la unga le tamalo. E le fefe. E o loa i na momori ma ki liva le sabali. E whaalo longo uma. Mo i ini ma pūno no ulu i lalo. Nau na uma ta ape. Nau na fafo mai lava o na mauta fono, whelelei i fo ilunga, i upenga ta whailangi. E mai de whi ei mai vole. Ale mea lea, malea. Lana matua maa puni le ngutu, i te tonu o le mauta fono, tu lou sa boa. Ma o le mea le nai te tau na whai.
Tua avange le leise me o se masking tape le ma tua tape le ele ngutu o se tangata. E le tau tala i se mea mi o tonu ai whātupu ve vesi i to tonu o le palmene ma lunga foi o le social media. Tala sa o le tala le nā. Ma tau fiofi mai ai ma le whānamu le anga o le sa video lo ma nawa ili tangata ola. Ai ala u whaalongo nei. I le la unga le whaife au. O le teitai fono le sunga le lifo mai o le kalesia o ao le whakasa. Wa uma o na whatulanga i le atua, lana pole kalame i le lalo langi nei. E au fi ai ma tangata soifua. Whamai na ua fasili le whalaseio, ma le tangata whaitu la fono i utaia i le rifa ola Yesu Kiriso. Neri, o feo nei tu la fono e sili ona ta ua. I la ua fio. E mai le tali le li faolo Yesu Kiriso. O le alofa i le atua. A umona e lofa i le atua, ona e lofa la ia lea i outua, o i maa lofa i tangata. Lua le nao alofa. Fa mua le lofa i le tua, lona lua alofa lo i loutua oi, mauso a tangata. Tolu loa, alofa oi i ate oi. A le mea ua tupu, ua tele ai whaafita uli, ma whaalabe labe le soifuanga nei, whaale tangata, ina ua sui e le tangata le whaatula nganga a le atua. Ana ua mai, tasi o le atua mua i le lofa lua, o loutua oi ma uso a tangata tolu, whaatoa o mai le whaasolonga i ate o le whaatula ngana le nā le atua. Ai ua sui e le tangata, o le soifuanga nei na whaia e le atua, le whaatula ngana le atua. Le ala suinga, ua whaamua le tangata o ia. O na whaalona lua i leo le atua. Whaato a so o tuai ma se mawhau e alofa i tangata. A leo le nā, ua mua le tangata pito le tua oi ai whaamurimuri le atua. Le mea le nā ua tupu i teimi uma. Fe mai le la unga le whaife au, le li fo mai le te fono le whakasa. Au kau kai se tā ua pe ana e whalongo. Mai tāo fi mau ma teu mau i a te oe. E te wai lilo e pei o le sao ta mai tai. I le no foi tu a inga. Ia sa dua fata wa le tanga loa ma le sang porteli. Teu mau. Ia lilo. Ai e te mana tua, ma tau fiofi, ma mau e whai lo vai i se teimi o lumanai. Ona e mana tua lea. O tali o nei whawhita uri, ma mea oma, o lo vesi ai, lea tunu o tātou tangata, ma isi tangata. O lo ta oto i lea nganga pa i ho lea tua. Amen? E oi. Whamai o le tali le nāsa iai mai le amatanga. Le lalo langi pongi sā, le lalo langi nunumi, ma le nenefu, ma le ngao sā. Le tō whāpa ia le atua. I le ngao le nā, ma le ngao sā, ma le pongi sā, ma le nenefu, ma le whenumi ai. O le nganga o le atua na whetalai ai. O le nganga fo i o le atua na wha ngā ioi mai le tali o mea nei. Le whangatai le alititai, le pogi sā ma le ao. E o mai la i le aso le nei. Ma le tai au fau in our modern era of a solution to every
problem that we face, challenges that we face, lies within the realms of God and the Spirit, the Holy Ghost of God. Nei se mele mo I le tali. A le tātou te pepese ai lama. Tu watu I luma o le li. Ai tātou te tala pepelo. Tātou te tu watu I luma o le li I o tātou la ngutu. Ai matua tala pepelo matau mamao o tātou anganga. Mai le lofa I le atua. Ma fasiringia se tali o mnei mea oma. Le anga tātou te tau I masui. Tātou te fau ina ia whaaleanga le stangata. E mafua e sea. Wa e nofo ma wha mua oi. Wa e manatu mua ia te oi. Ma lau lava pule ma lou malo si anga ia uu i o lima. Wa e le alofa ai. I le wha tulanganga le atua e wha mua le atua. Wha alua tua ila ia le matangata lau tele. Ai mua mai oi le lo le mei o lo iai. Le tau whaitangi a ue ma lili wau o nifu. E sao, amen? Anga lava kai maari e tele am. Ole mea tā ua le nā ia te ama. Ole mea tā ua le nā, ole sā vali ana nei. Ale te tai o le kalesia. Ia lu I tawina ai I tātou uma. Olo I ai le ngā, man tua vai. Le ai ngā tua. Le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le ngā pa ia. O le nganga le nao le tua. Olo wha ngā yoi ai mea uma. E soe ma maua ai le tali, so se lui tau, so se whawhi tau. E o lava ia te utou ia whau. Tau te tala noa ma whaasoa I le tusi pa ia ma oa onga ale li whaolo Yesu Keriso I teimi uma tau te umaia I lunga le social media, including you to lepa. Aia, tau te le whaia se mea le lei, a wau tau le alo lofa I le atua, a iau tau alo lofa I tangata. Iau tau alo lofa I au tau tuao. Ia whau au tau whaasese ina fo I le whaatula ngana le atua. Le ana le nā, o lea ua leo na tele whaalawe tulai mai. Ua manatu le tangata I lana pule. Ua whaabua le tangata lana pule. Walo nā lofa I a te ia lava. Ua lātou suia ai le whaatula ngana le atua. E whaamua le atua. Ia elo whaatu le atua. Malo loto atoa, malo manatu atoa. Ona elo whaila ia lele lautua. O I malo uso a tangata. Ale me le whainei. E sa ili e talepe le tangata. E wha mua o ia I me uma. Le ala le nā e alai ona o pese pēr ma o whai atu. O le maua ai o se fi le mu. Ona ua whaatu langa se le tangata le whaatu langanga le atua na whaata oto mai le amatanga. Nea la ua le toi tū malo. Wa uma tausanga sa u ai le malo si anga o le panemia. Uma le fase fulu mo le tupu tausanga. Tātou la I mai ai e te ta I le atunu. La le mea. E le fasifo ai mai foto ele ma whaafitai I lumo le atua. Tu atu ia le avanoa isi o uso a tangata pēr whau e le alofa I le atua. A ua whaatu mawina pēr lo ua lofa lava ma wha mua. Oe lava I atu oe. Lea la ua le whaamari I nai lo loto. Ina ua le tau lau o le wha mua. Ua le toi tu malo. Mea tonu ane nā Samo. This was God's order. O le tūla whono whaamaele nā le atua. O le alofa. Na le loto whaamangalo. O le alofa I tangata. Pea umana alofa I le atua. Ona e whaato e whaapea ua lava sia mea. Ka ke olai. A ua whaamalia ina le atua ma whaamalia ina tangata.
ala tonu lava leo le ese senga ai me tau o tangata tai o ta pena e tai. Mai o te matuata le tonu se lau pasene wa uma foi. Taimi sa lau sa ai fai votu le pa wa uma foi. E le toi tu lai mai e tai se fai ngā malo. Mark my word. E o tau tali tonu le tala le nā. E le toi whaalu mai na foi ma wha basia sia le fai ngā malo o iai le taimi le nei. Mo le isi pa inga until. Disi fai ngā panota e le nua whetolu se furu. Ioi. O le tā ua le nā. Au tau sila foi. I le mata utia o le mata lasi o le alofa o le li whaolo o Yesu Kiriso. Ina ua ia sila fia. Wa lata mai le taimi e whaalata i nai o ia. Ma fasi o tia o ia ma wha sātau roina. Na whai le paseka muri ma le tau sa maanga. O le aso Pentekoso. Ua whaano noa le au apostolo ma le au so. Neli ie. Ai alu nei atu ua i mātou e peo ni mātou oti. O i mātou te tua i ai. Ai whai mai leli a walu i autou whiarwhani. O le a awina mai. Ia nganga pa ia e tai tama ia te autou. Ina ia aua nei tuu mātua oti autou. Mai autou tā pena. A wai eile tai autou te mālidi wai ma whioti wha māturo. Ai ole a saule a nganga pa ia. E tai toa lua ina autou. A ua oualu e se atu malarulangnei. Autou se sila la iai. O lo ta oto i le nganga o le tua, le nganga pa ia. O le persona lea o lo ngā lue ma ngā ioi, ma sui ai a mio ngā tangata. Tau te fiu la e te talo, ma o le atu i le tua, i loa nganga. E lua nganga nai o atu i ate oe. E te ena le nganga pa ia. A ua e fia e talia le nganga o le ti apolo. Mea fo lana nao lea lenga o tau a mio wha ti apolo. Ioi. Mea fo lana a lai o no tau fōringa peo ni fōringa o ti apolo. O mata o le eitu. Amen. Se fai makali amen. Mai soli. Le tala mali ma le tala moni le nā i a te autou. E te ata atua i lungo le ala tele. A o e a ngai, folau ma le ata o savea, se e tau nuu ma le manuia, i lo ulu mawhale. A ea tase alipapa, a lo le sa fo, ma soifua ma lo fo le ngā lue, pili bangele. Ai kai fia pingi e kia. Loretta, Sio. A lo le soifua manuia. Patalo fatu ya Loretta, Dr. Tabitha Pangaiali. It was a beautiful speech and sermon today. Yo, Tuna Senga, ya, patalo fatu te maita, ya, Sheila Papali. My high Dr. Seville Matungo Fiatele la por Kalame wa talinga fo I fia fa longo. Please aweke fa ma vai. May God bless you always, Mr. Lee Ato Severe. Thank you, Sheila. Thank you for your kind, loving words. Patalo fatu ilo uso fa pitoa o le fono fautua ma le fautua fa pitoa fo leo le fono a Samoa. Le vaitele o le atunu sunga sua tolu manave misiluki sua famuina. Malfaltua ya ani ya fa pe fo ilo lua a inga ali. Alo fo itali malo fa longo sa ue le ba ya o tau nu mai fa nua le sa o le fionga ya tave veu po le telenga fo I
ia tala o le manao ia ma le tumaita ia lan wola fatalo fatu malodi le malanga mbia na no fo le fo lau le nei aso I faiva matiu te masani ia fa pena fo isi fo tua o le fono fo tua a Samoa after ia tu me le leio lo fatino tato wanga I luma o le vaitele leo wa vala ulia ato ai Samoa poto mai e matu e matutua se io o lava I le tupulanga talava o lava le whana io o mai o le tato vaitele lea e ai toi fo I mai la o whamtalanga I le momomo le loto mo le malingi o le mata o le fifia ina ua whae e le tofi min star o le fionga I le tama silio na matua I te tono o le mauta a fitai le tō wha a le fionga le palemia e mase fo le cabinet tu ai ngā uinga ie wavala mai ai mātangia mai ai te itai a lolofa I o lātou tangata le ua whai te tonu I le palemene ma le cabinet talo whai you deserve it my dear father and honorable member of cabinet and member of parliament Senior Minister Honorable Tea To'ala Peato. Le tala whasolopito le nā. O le toina na whaoti e leisi tangata tala pelo. Tau whaavalea. Ai whai luma o le mātilatila. O le mūtingtingi o le lā ma le lalulangi atoa o whaafafonga. Whetangisi tangata. Ua maua le tala mai le tamaititi tala pelo le nā. Wa tu malo te pe ato. Na vai le ula, ngale le fefe. Mea le na ua matua mati le tilai. Nele ai o seisi e toe whātua tuaina se ta maititi tala pepelo, fai tala pepelo, fai tala whātupu, fai tala whāufau. Ia te I le langa ifo I lunga, I le api o fōringa. O tangata o le ainga. Ta whewhe pe ana maua nisi o tangata o le ainga ma whanau. O e le tupunga mai I sulu ngā titi o le whionga ia tea to ala pe atu. Whale mea nai le una whai atu e whaai tete le moe le ngutu. E whiwala e to e sau e tau momoli ma tau la lango o le HRPP ma. Ma tui la epa ma le lava enga. Nobody trusts you because you are a liar. Another lie on top of another lie, and you never seem to stop. I do tilofoila iai. Ua ave ai o mastangata ua matuasili ona inosia. Na masalo le yo se fafine fautuaina le nei o e molo langa wala yuna e fapena. Wala yuna e maua le mena ta o le ru kete. Ale upu faa lalo tonga le na faa. Cook Island. O le ru kete. Lale wingo la na up. Ia le o kili famkala kue ki o si. Se ma fe kaui male li idea ma. Ei, ru kete. Keke mai inga I se I foi akuso wa o inga. Ia le na, whawhetai le atua ua whaile tō whinga o lo soifua pēr te atu. Congratulations, wha malo atu whai o le whaiva, malo lava papale e lau whionga. I le tamā matua o le pale mene ma le kapeneta, ma le malo Samoa. Le so, la tatu o e tātatu. Ia, toi whatalo whatu le wha ua wina. O le vaenga buri o le tātou por kalambe le ngā ngai fo whaiva ma le atou o sa vea se yuri I le nei fo I aua uli o le asolua whamaloa tu I ngā ruenga le lei o lo whatino
ia ma ua tu taula i le nei a solua ia ma nga ia tua i loa fo i Maota Malawa pui le tua i lunga o le whetaaloloa i o le atunu i le ala tele na ia maua le saunga le mu ma ia taunu uma le manuia ato toa i Maota Malawa i le afia finei alusi o lo tapena mai le tina le ainga ma i la tau e mahasani le whaatinoina o ngā sisenga o le afiafi maaso te tasi wha malo atu i nā ngā luenga le lei. Whatalo whatu le tamamatua o le tātou ainga le fionga ia masoe a ta tauli Iosefa ia whapea fo i nai tua whawhine ia le tamaitai o Fortino whapea fo i tamaitai o Erelini le tamo vaisi ngano mafoleni a lone ngā lue whaftai le anga le lei ma le tausinga le lei o le tātou tamā whapea fo i le tamamatua ia tui maa walunga ma le whaletua whatalo whatu le tamā au mua ave a pea fo le tina ia au ona ia ma le whanau ma le ai ngali sua i lua ma le whaletua i tu atu i wiri whaftai i le tatalo mai whaftai fo i tāpua i whaiva a o wheagai i fo i mga luenga i le nei fo i au auli o le hatsolua whatalo whapitoa o fo lo whatu fo i tina o le tātu ainga le tina pele i atapu i tea ia ma le tamamatua ia tui ali i sofa ia ma le whanau i nā i Takapuna i North Shore ia ma le toa tele o outou o nai o tātou tina ma tamama tutua o lo whalongolongo mai pea ia matali e fo i le tātou whaasoa e masani ai ia le tina ia Lucy Brown ia le nā whatalo whatu tō tili lava outou paanga tō tino masani i so se teimi o le tātou whasoa le tamba ia le au i nā le pitonu o Mount Ruskell whatalo whatu le tātou Porkalabe pa lole on sai fo i ngā luenga o lo o tenga iai ia ele ngata i lea o nei tama umai e whatao tolia i le mauta ngase manai tina pia foi le tupulanga te la vau fatalofa fa pitoa lava o te vava ia tu to tele ia alo matama fa na wa sa mo ai finga luenga ile matanga luenga le soifua malolo ida fale ma ISS o lim to ba i pasi fo ile tausi soifua o fo ile to tele o tato fo ma i o lim to ba tai lo fa fingo fi ai le ngana e so tai ai i mafatianga pa o atu i fale ma ISS fale ba i mero moa i o tahu fale ba i o kilani le fale ba i North Shore fale ba i Waitakere ba i fo i manukau a malo atu le vasenga wali mtu ba ta ilo nga lua ia fa pe fo i le ofisa o leo li malu le malo to tele le fo tu te fa fonga lava ia farile uma lo maua lava le fa poponga ma le afionga le li satini o le tātou malo o New Zealand le li malu le malo ia Sergeant Tumalubao Siki Asiu te obetavui wa ole na ba no oe ma le tula fono e fa banatu ai hat oe le ta tele o le tula fono e pui ai tangata uma ia ona fa talo fo le ia fa ia pura i ba lo le soi fumundia ia fa pe foi to filau sulu i fale ese fio me sipaia fa vale tu loma ma lo le soi fumundia fa tai le mafuta mai ia pa wale bea tango fi tu fal tato por kalabe se naura tu ya tua talo lava miti soli talo lava watching you severe from Palmdale California ia le teile me ia vito ma lo lava fa taile mafuta mai o vea foi le dei lau ma le ava noa e momoli e tuai le fa malo ma le fa tai le so ina ua a ele tofa ile fiong le li pale mia ma lana kapeneta le ua tofia i nei ia le fionga ia fa moe tau loa a Shulenda ia vea masu e tu Sicily ale malo Samoa ma wasui tulanga nei o ia i le atali i fa le tula fono o le sunga ya tu le epa
Ioi, e fionga ia fui mono, Camilo. Rea, o le to lua le na o lona a fafine. Lea sa su e tusi. O le su e tusi sili le na o tupe uma lea tunu. A o le pule o tupe uma lea tunu, uma le matanga luenga o tupe. Sa ia ifo ilisi ata li o tu lepa. Ta fe pe ana fa pe le pa u le fainga malo. A tu lepa. E o mai a ile taimine nei. O fa au o pea to finga nei. Ma fa o popo atu iai awa o le beale le ainda pisa. Ka mai o le fa fainga luenga e la uli malana fainga malo. O tangata la tau te ainga. Tangata la tau te sotai. Ma tangata la tau te wo. Al beale na ala iona o solo fe ma fa ya tula utala. Na fai fo o ia tula e pa i lo lau vai taimi. Ai leise se ma fai na tau tala tuai. Because you had too much power. Na alfa ya tol tangata e fali molo tuli mal tangata tui tif tui ni fo le meo o iai. Wala mea le na ete masani una e fai. Ai o ngu lava tangata ele ai se si e tu matali mai. Ala lea ua male e tele. Ua avanoa le media. E tala noa mata ua tuwai nā mea. The greatest conflict of interest. Fe te na i langona ma mafau faunga mane wa aia tangata ia mea na fai. Pale mia oe. Su e tu sisili lo watali i fale tu la fono. Ai pule i tupe uma ale atunu u leisi o walo. A o tofinga sili ia na maululunga. O tangata e pule i tupe ale atunu. So how was that relationship like? Tala noa te malo e pule le atunu. Te itai le atunu. Tala noa atu le tangata e su e atusi. O le sene na faalu i, ma le tala na faalu i. O tupe uma mata ngā ruenga, pisi nisi, ma company tuma oti. Ai whaso soa mai e lona, le siona atali i tupe le atunu. So you see, biggest, greatest conflict of interest in your time. Lea la, wa e le toa wha, ma le whautuanga le kāpeneta e ta wala atu le pisasi. Komisi o tangata whainga aluenga uma le malo, ma le lātou whatutuanga, ma le whautuanga. Wa tu i nātu ai, ma whae nātu o to whinga nei. Whawhawai. Ma ua tō whia i ai, ma whātautō i nai, le tō whae a wha tau loa, Shulena. E a vea masu e tu sili ma wa aia fo i le ofisa o tupe ale malo. Ia sanga iane ai o le tai i lau fionga le Livingstone. O ia lea honorable tea to ala pe ato o le aia wa aia le ofisa o le komsina o sulufa inga. Lea whāto ato tofi ne iai le tama sa tuala le whionga ya Honorable Judge, retired Judge Justice Voi Clarence Nelson. Congratulations on your calling. Papena fo i le whionga le Livingstone ya Honorable Tea. Pe ato to ala, ya whapea fo i le whionga le sua tu sili ale malo. Lea na whaatauto ina i le so. Sanga iane ai o le tai ma ai o le langi ma ai o le vau. Ia utu pupu ina foi. Ia fulu o le senga ula. Ia utu mai le langi. Ma ia whaatonu fo lau le nganga o le atua. I loutou vala a wina. Le so mamalu mamalai tau ave. Ua mamalu ai te whau, le malae o le whautu ngā tangi. Le malae o le tanga tia ma le tanga manu,
e whaalala ai maia ia mamango le leia wale tō whaa male manuia lau tele o le atunu. Aia, na lolongo ai le fua ma le pao, ina ua mamalu si ulepa ma tonga mau. Le a inga sa tunu mafono, le wha urunga tangifa, le mamalu le wha le tonu ma lau tau wala taua. Tau lau niu ma le i tangata, ma tapa au tausi o le i tūmano. Ua whaea le nuu. Ua whaea le i tūmano. Ina ua whaatau tō ina le sui whiriwhiri a mai o sa whatalona lua. Le fionga le tama le whale i atu ia, fuatongi pai le toa. Congratulations, my brother. O le tapua i atu. I nei i alo whale tua ma le tausia li i le fionga i ama iawa. Bise kota i le tausinga o le tamato i ina o le ekalesia. A le ute whaalongo atu nei. O le asa whareile asa nei ato i ai le iwa se fulu tausanga le matua o le soifua tautua au auna i le ekalesia. A le sunga le toia ina. Whaau au peo na ngalue. Ia whaamalua Peteru. Reverend Elder whaamalua Peteru. Whaamanui atu le atua. I le tāpenanga le ekalesia ma le ainga o Paolo Mangafa. E osi le taulanga e whaamanatu ai le iwa se fulu tausanga o lau soifua tautua le ngā luenga le tua. Ia, se o tau sinsila la i taulanga osi. Wanofo mai i Samoa le fionga le li whaipule. O le ai se tausia li i le ai sana komiti na whaia. Ai whinau pēr i le tauvanga, ma le whalanga maia, o upu whai o malo, ma le sailinga o se tofi o le tu malo sa whatalua. A lea o sisi le fu o le manu malo. Ua tau le ai o la pega, ua sui tau i le tini, ua tau lau o le wha moe moe. Ele i ulu fale, ele i tū la lata fale, e pei o le upu e whai, i le sao tamaitai a le taba le fale i vai moso. Fale ata ma le ngafa ma le i tū lua, a wasa tunu mafono. Ai o moritai, whaalabe labe i eile i cha pipi, tau anau ele i cha pipi, le leua e o e ave le whaapasinonga, ua whaatosina, ua tufa le tupe o le se 10 miliona a sa whata. O ila la e tufa i. Tufa i tangata u malama au fia i mai la tau sa lango i ato le foa, whapea fo i ma le leua. Whai ma le mautinoa. Ai le ai se whauwhaunga po se collaboration and conspiracy. Au whatasi ai mafutanga nei o le tawhatolu. Tu ia ma lana vaenga, au lango. Whapena fo i le komiti o le MCO. Ta whaulu i le tō wha ia fui mau si manu. Sa le ai fo se collaboration, ma se whau whaunga, e a fi ai le ofisa o le komisina o whainga panota malona au waa. Awa ana whaape popoto tangata nei, ma lātou māna malama le lei. E whai se awala e tāo fia le tū mawai, mo se aso se tasi, le tu whanga o le 10 miliona nei. Se manu lātou te whaia se application, po se tālu sanga, whale tu la whono, interim injunction. E tāo fia i le tu whaina o le tupe. Mo le lūs fulma le whai tu la. But what difference does it make? Whatever, wa tō le vai aso, ma le lua vai aso, tu le tupe.
La le mea lei ona ai ava lea fua lesi vaenga I mea le tu malo. Awa tal tonu a o le tangi lea. E lata mai le au le mea e lele I ai maato le whamsinonga. They know this is nonsense. These guys behind this petition. This bullcrap. No grounds to file a petition against Tuya. It's wasting the judges and the court's time. It is wasting the government's resources. Whaalu taimi, whaalu tupe, mai mau le taimi ona o whauwhaunga leanga. E si sila nei. Wau tau sila sa fata ma o tau ia la oe ave le tangi I le mamalu le te tau na mana o mia I le aso le nei. Sa au tau sila iai wa mamalu tonga mau ma si ulepa. Wa mamalu tau ave maota ma tau ave. I to tonu o le sauninga ana le la. Toai ngā mamalu ia e manao e opo mai. Ma ia li poi ai le mamalu o le tumalo. Sisila le mea lea. Nea. Le mamalu le manao mia. Wa pāti lima. Le tumalo ai maise. Ona tūlanga maululunga wha maupue wha lupe. Ea, se mea le leila. Nau toe oe, e lango tula epa, malana wha lave. And another stupid, ridiculous intervening and intervention. Nau mala ia nofo lea wali ia. Ai sila mai o whita wai le tu malo. Toe whao le lato tofi. A le mamalu lea mana mia. O I e te tau. O na ta ofi e le pule le whamsinonga. Wha tali. Se I whai le tala. Ma soa le pule. A li I ma whai pule o le tumalo. Sa whata le lua. Ia maua le tasi. Awane I ata tu le epa ma le HRPP. Le lato whana lave. Ma ta wā mo o tautou te o ta lepe. Pa ia ma mamalu o le tofi. Si ulepa matonga mau, masa fata o le ainga. Le anga se me mata ngahi, le mata atu o le atunu. Le lalolangi atoa. O lo tau lava I tu malo. Ai, mafua mai tangata ia. O le teimi le nei e whamai ai, le pule nga malu ali mwhai pule. O le tu malo sa fata lua ma le tasi. Fase e se. O tau toi whaalawe o le mea lea ua pule ai. Ne pule nga mamalu ali I mawhai pule. Ele ai se malu si anga o le whaamsinonga. E mafua mai o lo tau whaoso. Ma lo whau leanga. E wha leanga le tofi o le mātou I tu malo. O le anganga moni le nā. O lea lai o le mamori atu le toa whaama le savali. Ia ulu fale, manofo fale ia satu ia maa. I le pulenga mamalu. I le whaatonuina. Ai ala no foi atu. Nanga e tele so tanga. Sa mo na ngalo nale. Le atali o so alo le tau tala atu. Na usu maua le manua asa na alala. Na, sa mo e whailua I hi o ngafa whailua I ulu o ngafa. Ea, tā ua tele. Tā ua tele le liu o le tau whāma le whautanga. Tā tia ese mea ale HRPP. O le ua mamalu lo tau tofi sa fata. Tu lo o tau langi. O maila ia lea. E tu whatasi ma tātou ngā lulu e whatasi. Ma li lifa le tātou lango le whainga malo o tula I mai nei. E leo toi mamao. Ai maua fo se tofi min stao le tau whai pule. Te leo whatonua le tau whai le malo ma le fionga le palemia. Ai, le ai seisi whai pule silio na anga waa. Na tū lai ma savali ese mai oi le HRPP. Mo le la waa. Ai whaafetai.
Se manu e o mai le so na lo no fo ai la vai o. O whaatali lo tongi tu ia, tu ia. Le ai ma se mea au ngā e maua. Nā le tala noa i me whaaleanga i le malo. Ma mea e oso whaali ai le malo. Se manu e ma i mau no wanga waa malo wa o ina. Ma au tā leni e te nofo ai lava. Ma o ono i petesa. Ma le matala atu lo fufonga i seisi me fai e feso soani i tonu al malo. So soani i le palemia. Ma lana kapeneta. O lana atinae. Ea, ese se, amen? Ia le na, tali whaali mai. Tufo tatou por kalame. Ia, ia, malama le lei. A fai o whaafonga mai sa whata. I lunga o le FM 106.1. O le mea lea o te tau o nou tau tala noa iai. Ia, o le ale mea. Whaau ngā le whautuanga ma le tua lalo leo a watu ia le atau. Sa vea tangata umo lau whaito wha. Ale i tu malo. Tātou manu ia le tātou tofi. Tātou ai ia lea manu e tasi ua ulu. Tātou le liu e ti tina le ua o ti Apollo. Kiki le ngō o ti Apollo, ma tuli fafo le ti Apollo. Tula ulu whaafonga le tinu. Upu sa sao upu na. Io. Ale lava vātangata. Io. Katalo fatu. Ya Moose the man. Talo falava malon se fuan via. Mussolini. Ya. Awa oe foi o lesi so alo. Mai o le faletanga loa, ma le fale sa funde. Wai wha lungo mai la i le matautia o le ngafo so alo. O le siapo lau tele a wā le fio o le sala masina. Ai mamalu ai le ainga sa pesta fa pia foi le fale fa o sa maunga. Ma sa o e fa. Ya, ma lo foi tau longo li Moose the man malana fa so mai. Ele atu Asia i Malaysia. Alo le tau longo. Yeah, and keep up the good work. E ta ua tele. Le wha manatu. A whai o te tau awe se mata upu. E ta ua i lau wha fonga maisi o tātou uso whasa le lau. Le malu whaito anga. Kota malona whaleo. Le fionga ia fonti. Le tourist. Saboa. Mai Brisbane. Moose the man. Mussolini mai Asia. Mai le atu... from Malaysia. A pena fo'i ia le uso ia manatu le lei. Maua lo te ia ma manatu le lei le astona ina sei mawai atu nei. Se umala fai se tala mari. Ai malo foli manatu le lei whaftai bo le taimi sa tātou whailua. Iai malalango le wha moe moe. O le fionga ia te vanga. Po le fionga fo'i le totoali ia to filau. Esther to filau. Lona wha moe moe. Wa tātou wō ai e sii lona whala i le whale tui. Ma sii lona waa i ngā tei whale. Tā pena masauni e wholau. Wale whai ngā pānota ma le whalanga mai a New Zealand. I le aso fitu o le masino November lua awhi lua sifun mo le ono. Ao le au tū. O le wha malo si au tātou wō tātou te le stala ma whatino le tātou pālota. O lalo le wha malu o le fionga. Ia wau wasa maneia. Sir Winston Peters. O le New Zealand First. Manu rewa. O e tā pena. E le au ngā le pisa o. Ma o. Ma whi ei. Ai le o e whaile le stala. Ma wha pena fo i lea o nā ngai e whailau palota. Mo i la tau lava dā ia. O lo o iai tonu. O le tu malo manu rewa. Fai lau le stala, fai lau palota, lua au palota ina
O le candidate, ia whapena fo'i, ma le sui tau wā, pa o le pāti whai. Candidate vote, as well as the political party vote. Tā ua le na. Ia, talo whātu fo'i na isi o tātou uso, le sunga ia tu le epa, whaaftai, lio, sua, mai i Amerika ma le nātou fo'i tau mawhainga, tā ua tele, tātou tū whatasi, tātou te pepese whatasi, i le pese e tasi, i le whai upu e tasi, ma le itu lau e tasi, ma ia tātou to toa o tātou loto, tātou te tāpena ai, e la lango ma momoli, ma wha lau tele, ma wha manino, ma wha malama, le tō wha ma le sāwali al malo. Te tina ua o tangata ia, e a mio whati Apollo. Upu sa upu na. Whawhena tina. Tātou te tinei e le au maia o ma tā upu e wha maoni, ma amio tonu, ma le taunu unga, o le sābali e le mālolo, tau mwhai e momori atu. Ia, whapena fui ona wha mālo atu. Le tautua, le fionga ia leota, morona, ia ma le tua fide foi le sunga ia tupai, moa whanua, machera, Levi Samt. Atalo fatu i leo fionga ta whea mali. Ia, mu i o e waiaru e tā i malai tā polo Donald Trump. Ia, aftai le tua o toi taliu mai le whainga malanga i le atunu nei. Manuia me oma. Ia, whamalo fo i le manatu mai i le sau moria. Le oso mo le wha momori. Talo whai, whaftai tele. Patalo fatu ia alofa fui mono. Ngā ngai fo whaiva e mai ai le mai aso lea. Asto nei, o le tātou tānoa awa muli muli le nā e sua ai le tātou lau lau. Momoli ai, ia le awa mua i le atua. Ia, le nā, peo upu o le pese o le puni ala maa. Whamaia. Au maia le alofa e whai mafusi o whea ngainga na osi. Le alofa le nā, e mau popo ai. Ma toi wha manatu ai i a te oe le wha tūla nganga o le mauta o le li imalana tūla fono wha vai o le alofa. Alofa i le tua, o na e alofa la ia le i tangata i e. O loutua oi mo uso a tangata. Ai wha muli muli no e alofa i ate oi. Amen. Ia le nā, vai wha kuele amen, mai alofa i. Ia, whamai, tā muli mautu ia le mali o lana uso. Ia mata uai, no te mao la whaele fui mono o lana uncle. Tā whamai, alu i le mātu te mao. Tamo pai pai. Talo fai. Congratulations, my brother. Yeah. Tali manu fai for mai langi. Patalo fatu lo uso ya mau totasi i Samoa asuao. Alo manuia le ta uso ya asuao Felice Mikaele. O lua ne vai aso talu na vili mai. Ta mai le ataua fa mole. Kwa whango ngō kere ila wari i e ka ngofi kua o pese lunga le ei ai. Atu, oi lea. Mai se o suao, Felice, Mikaele, whaku oi talo whai lo uso. Ia, e sao le lei a suao Felice Mikaele. Tangoa oi e tu au pese, pia whai e ni au pese, tu lunga le ei ai. Ele se mea la e lotea i fua pese a isi tangata. Ioi. A wafo ele o mawa ini a mātou tupe. Aua e te mana o fua, ma e tango fua, i le mea le lua tuaoi.
Ka ngō e siau, siau mea ranga, ai le whapea o lai, nofo lava. Wa, o le mea nai ta o le ngā oiba le whao mea. O lo le whanoi, tu ufua lava pese, a ista ngata, i lunga o lau tiano, masu e iau tupe, Iana nā, tō tele nā isi o tātou usolo whātino fo i ala tō proklame. Ai ia saunga le mūli mus, a lo whātu mo oe ma le ainga, a me se fo i ngā ruenga o lo whātino i le nā tunu. Wa i lau taxi kongi ange se manki wa merna i nā e whiwa i solo e meo me i o manki lunga lau wan. E meo manki fo i le wa mi o ma fo ringa whaki Apollo. O me lo kau ai lau taxi. Yeah, na. O le wato e se fulma le 2 minute o na tān lea o le itu la. E ono, se le babe ono, tātou taimi. Ai, o tele i lola wa o le aso na na whai atu waila o fola sanga. Tali tonu mai o tau. O le so i le usui o le fono i te whau. O le alo te ai le mata upo o le teu wina o tu la fono tau whaofi. Mō le whawai o le whale tupe o atina, le whale tupe tu to tonu o Samoa. Some amendments of the Central Bank of Samoa. Ele umilano matamatai. Aina u whalongo atu. O lau mai le lisi o ngā luenga o le aso. Ia le mata upu lea. Sa i o wawa ai ma suesue ma analyze le lei i le poa nā nei. Ia o na tātou talano ai le mawhai i eise manatu i le aso a tai au. Ia, o le sina mea tāu tele. Katie Samboa, 25 whamalu. Ia. O le tele o ingo o tangata le ua mai le vai teimile nei o mai ampi i mai e ma whainu mera fo le tua pe wewa i se number plate o le tāwale le wherua ie. Ia, whataro whatu alofa fui mono, ia, whapea fo i ia Katie Samboa, ia, ona, o mai leo la utala i le mata upu lea. O le tofinga wha lea. Ua tuune i ai ia le tātou su atu sili lea. O te le masani i lea i le tō wha moe tau loa. Mai atu le pa ia o ainga. Masa la whai wha pia fo i ia la inga sa pesta. O tatonu fo i ma avela o whātua tuanga tusa pe o tele masani ai lea fo i tamali i wa tōwhia o lona winga o iai fo i le whātua tuanga mai i le tātou palemia o le whautuanga na au mai le PSC le komisi e vaia tangata whainga runga uma le malo ia tali eina fo i e le Kapineta ma le fionga le palemia whaatino ai lo lea. Talo whatu leu so ia laki whaleiva a lol se fumuruia o le sunga ia vili mapu le sua a tai le mafuta mai. Ia. Ona o le aso le dei. O le a le mawhai o na toi whaangaloina i loto o le a inga. Ma i la tau foi o le nu o suli mawhioi o le fionga ia Honorable Te Peatu. A wafo i ua tofo lava i le tofi minsta i tausanga ma ale o le soifua. Ua tauia ai landa tautua ma tavela ma le umi o nei tausanga sa whaia i le atunu.
ia lo fagia le tua le taimi ale na faitau ai ia le tautonga na malingi o loi matau no lo walofa le tau ina ma le faitau ina mai tate talo foi ina ia umi lona soifua ia uma le paia inga le nei o tu maupea lona malosi ina ia mawai lona fia malana oli ua ia faia se tautua mo le atunu mo se taimi umi i ona tausanga ma ale alofa mai le atua pule tetele vai lua tutusa so tātou manuia o tātou tau mai fo le si ui o le tātou ngā ruenga ngale nganga i fo feiva i le so anga le fo le atua i tuto le o tau wha mai o le fia fidei saunga le mui lunga le ala lunga le vasa ia po le vate tea foi ia ai tātou whiloa i le asua te au wha mangalo foi se leo le au auna pe a whai ua pa o papa ma le tautupu ma tau tamali i lau whalongo ia mali malu ave i fale e le tala le to ina fo le faiso ia na le tala masani le tunu e potol tautai ai se lana ia le atu ia a fe mai kala le sko inga ia fa malulu atu le ngai potol tautai ai keke lo mo le amai le atalo fat isi o to mama tua le fai fe au malo malo le sunga ya tania lu mambea ma le faltua no falo bala ngali ya me se foi le kalesio lo la lango yai ya ma fa malos yai ya fa pe foi le sunga le toina il sunga ma fala ma le faltua ma fala lima doctor ma fala lima ya ma le faltua ma le no falo ma le kalesio yo tara le ya to se vele dei mo oe le tamama le tina matua le au fainga luenga totofi le tua le malosi o le nuu ya mo se fo ile a voluma o tina matamai a voluma fo i o tane ya ai le ma faina ngalo o tatu ainga o lo mai mo mai sa mo so se tafa o le lalolangi ia tele lava le nei a fiafi le ya to se vea famili atu ia te oe, au le asu e ma te tātou pese sa vea. Vai, ia luar kanka e pēr no vai atu. Alul tangata, e a vea na pese i lunga. E le se me ki kango e fua, e lo ke pese a risi kangaka, ea. Ia, ia le lei, la leo wa maua. Si sa mwile se pese pālangi el kamo. Ia le na pese le tama o le ainga le tai whamanuia atuai a o tātou tele i a mai a tele la le vaenga lea e tābua i le whasilsilanga lea o te manatue e te tābua na whao atu mai mai se le whafunga mai a o tātou ainga a mai se fo i le whamoe i le tuo le malo le sunga le ataua sa meli ina ia longo pui ali ia le tātou atunu a wā ia le whamoe ia o le langi ma le peau whamamai o le tātou uso le sunga le ataua i le vai a se fau. On sai mai pēr. Ia. Le aso lua o le vai a se fau. Pa u iai le aso lua sfulu ma le lima i tu lai fitu i le fiafi. O le a tātou whiloa i ai mana i lo walau mai i le telefonia le a tau sa vea.
Ia matoe wha mautu o tuai ia le wha moe ma le tuatusi. Ai ile pa ia mawalunga o le tātou ainga sa le ia tau wā tangoai i le malae i le tongo. O le a to o tau mua ia le tua i le soifua whenua mia i o le tai pilu pilu o le ainga i le tai. Ona o le taale ua lalafo i le utu a lunga. Pa ia mawalunga o le nofo a swafa o le ia tau o le tau wā tangoa i le tu pai pai i le tongo i le puyai. Ai mai se fo i o suri ma feoi o le tātou ainga. Ua wala watu ma le nganga whaalualo o le awhaia le tātou wheilua inga. Ma le sao o le tātou ainga le sunga i le atau o le taua malia i le aso lua o le vai aso fau. I le tā o le itu la fitu i le afiafi. Ona o le wala au o le tua i le sunga i le atau o sa meli. Mole mole, wha moe o le ateite i atu i ailo tōu soifua. I le nā aso taupoina. O le a momori atu le aso atai au le tātou tuatusi, ai wala au mai o suri i o le tātou ainga. Sa le atau wā i le tongo i le puia i le whane manono. Wala au mai le atau savea i le o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. O le whasi silanga le nalo sainia, le sa o le tātou ainga, le sunga le ataua, le taua malia. Ia, ona whau o tuai lea, i le pese le ataua, wa tuta le sa o le tama o le whale manono. O le tātou whiloa i le asoa tai au. O le whatele mo oe, soifua ma ia manuia. I think of the fun times we've shared together, just laughing and talking. It seemed forever, but just when you think time's on your side, the hands on the clock are waving goodbye. If this was a dream, I'd never wake up for fear that I'd lose you and wake up alone. 'Cause we've been together for almost a lifetime. Believe me, it's hard to let go. But that's the way it's got to be. My baby, that's the way it's got to be. That's the way it's got to be. My baby, that's the way it's got to be. I've got to be going. The sun is setting. Just look at each other and keep it inside. These feelings between us will never subside. Believe me, it's hard to let go. I won't even try to hold back the tears. It's better this way than to keep it inside. They say if you love someone, you set them free. And if they come back, it's meant to be.
way. It's got to be. My baby, that's the way. It's got to be. Well, that's the way. It's got to be. My baby, that's the way. It's got to be. Well, that's the way. It's got to be. My baby, that's the way. It's got to be. Ua mawhai o na awara tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O le ese tatupu Funeral Directors o se